À la tête du pays le plus pauvre du monde, elle va dépenser sans compter et accumuler les dérives financières au détriment de son peuple. Née en 1950 dans une famille aisée d'Haïti, Michèle Bennett entre dans l'histoire du pays en épousant en 1980 Jean-Claude Duvalier, dictateur héréditaire à vie qui a hérité du pouvoir suprême après le décès de son père. Leur mariage est une cérémonie d'un faste démesuré, digne des plus grandes monarchies. Diffusé en direct à la télévision, il coûte plusieurs millions de dollars, une fortune considérable dans un pays où la majorité de la population vit dans la misère. Michèle Bennett devient première dame à vie et accumule titres, honneurs et privilèges. Elle impose un style de vie luxueux avec des soirées mondaines, des robes de créateurs, des bijoux somptueux et jusqu'à installer des ventilateurs dans le palais national pour pouvoir porter ses lourds manteaux de velours lors des réceptions officielles. La propagande la présente comme une protectrice des pauvres et des malades. Mais derrière cette image soigneusement façonnée, la réalité est tout autre. Avec sa famille, elle détourne l'argent de l'aide internationale et des dons humanitaires pour enrichir sa fortune personnelle. Pendant que des bals grandioses sont organisés, le peuple haïtien s'enfonce dans une pauvreté extrême. La colère gronde, et en 1986, la situation explose. Les Haïtiens se soulèvent et déclenchent une révolution brutale. Le régime Duvalier s'effondre sous la pression populaire, victime de la colère du peuple. Craignant pour leur vie, Michèle et Jean-Claude Duvalier fuient précipitamment le pays, emportant des valises pleines d'argent et de bijoux. Le peuple réclame justice et demande un procès pour récupérer les fonds détournés durant leurs années de règne. Mais Michèle Bennett ne sera jamais poursuivie. Installée en France, elle continue de vivre discrètement avec sa fortune. Ainsi s'achève l'histoire de celle qui se voulait la reine d'Haïti, mais qui reste pour beaucoup le symbole du luxe indécent face à la misère.